Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Uttar Bolbil Outpost keparlo pon Phuloni along scooty lapen dumper truck ahir kangtang rak pen kechetong ajok inut abangphu abang apran kedam. All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union atum pen Labour Board a Chairman Khorsing Timung aphan kachetong dam. EM Richard Tokbi pen amethang jongjung akhei adat pen kesodet abangpi Sonali Phangchopi aphan kerap kepajir dam. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Chiti niphai 26 arni Uttar Borbil Outpost keparlo pon NH 29 atovar along Phuloni Gaon Shiv Mondir athengno along anerlo porphai 1 ra minute 30 apor malom pen ihum scooty langhin pen Phuloni anat kevang bom AS 02 AK 3705 abang methang atovar chedamdesi kaprek akrong anat atovar kedam rong ajok lapen ihum dumper truck abang Phuloni anat kedam bom ahut ahir ingtang rak pen kachetong. Kachetong ahir kangtang rak ajok pensi scooty seme kehingno lap anpin. Scooty kevek abangphu pen seme ahir ingtang rak pen areng hu soponlo. Lapen ke adung arai kedo arat atum pen cherap chetodun pensi labangso areng hu keso abangphu pen seme Phuloni Medical Health Center along ansi kelang ponji aphan ponlo. Bonseme kopai kelangno ajok pensi labangso ahir kangtang rak pen areng hu keso abang pen seme sangtet cho-en damjuilo. Apran kedamjui abangphu abang Dipet Bora pusi pangthek pon. Rat atum pen seme tongsekot pen labangso dumper truck aphan kepangthekdun tong thekthe lapen kenepdun tong thekthe ajok mansi dumper truck abang pen seme labangso varsai chen pensi adim aklong amat kalongjuilo. Lapen ke birta kerip bom ahut an abang ke labangso dumper truck aphan pangthek pon thekthe mate nep pon longlelang pusi pachini pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Kedamtang Chiti niphai 26 arni All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union atum pen Labour Board a Chairman Khorsing Timung aphan kachetong dam. Diphu rongsopi along anchot kali si Karbi Anglong angkangpi along seme hem rit pen kachikim pen chenglok aprek aprek kachongdat atum anta dopiklo. Lasi lahai kachongdat atum aphan seme ning isi pen kepado pon thekji aphan pura All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union pu asong mahang pathek ponlo. Diphu rongsopi along chot an kali si Karbi Anglong angkangpi along seme All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union atum pensi sai seme chongdat pon long bomlo. Sai kachongdat asai ke-ong ason thakthaksi sai kachongdat atum ta aphi-ong aphai nangbat bom tanglo. Lapen ke All Karbi Anglong Buildings and Other Constructions Workers Union atum pen methang asai hem kavedet ajok alanglitum pen penang sung pon nanglo. Lapen non kedo bom asai hem along ke barpi barso kachitiji ahem anta ave. Lapen ke methang asai hem kavedet ajoksi sai kachongdatdun abangphu bangphi atum pen seme Diphu supermarket alongsi chotong nangprong dikdiklo pusi alanglitum pen pachini pon. Lasi lahai kesung aboi pen kepajok ponji aphansi alanglitum pen seme Labour Board Chairman aphan chetong dam pensi choningri damlo puta pachini pon. Kechongdat kechotolo sitame itum do thai ave, thak thai ave, arni arve pen kechingtang barso kedat sitame do thai ave. Si nanglitum ahin pen mane kethe keding atum aphan kachiningri ke lapu henlo. Ilitum aphan bim klong kha pun soram si nanglitum aphan kachiningri. Nanglitum lang kejun avarsai do ma ladak, nanglitum kam keklemji aphan kachonghong ahut lang kejun avarsai do ma? Lang kejun avarsai ta ave, pen ke kedo kethak pen barso barthi mane kedo dam ta pheta nelitum hok ta ave. Mane nelitum abang kedoji athai he. Labang nangchite puya lo. Kam keklem kachonghong un ahut. Oh, kachonghong athai he. Nangbipi te dada ke tovar gari bipi kai kai pos ho ke kam ho ke. Nanglitum akamatha mate akemang kepachun ponji aphan neli ahin pen ta un-an pen ke nangcherap nangchedodunpo lapen un-an pen ke nangbor-ipidunpo. Lapen ke keklem nangji ason do-an seme klem rapet lonang pusi Labour Board a Chairman Khorsing Timung pen seme lamchak chipidunthu. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Kohora Model Village Sem Ingti arong amekar Modon Phangcho lapen ke Sika Phangchopi atum asopi Sonali Phangchopi abang keso kepangji chiklo jon sirkep an choktanglo. Tebok terai along an seme si chelang pon laplo, bonseme kemeji angthek avedet ajok pensi sai jokje pen alanglitum abang ke hem chevan thu nangkoklo. Angtan an mate heloving mate mesen alongsi kachelangdam ponji aphan ta alanglitum keduk pen ajoksi labangso alanglitum kesung dokoklo. Kesudet abangpi abang aphan ke jo padap sabe lothe arvo mate phinu arvo lo paden pensi labangso thaksi pabibi pon nangkoklo. Lapunat keso ketanpik ajok pensi jo padap sitame lapunat anchun-e mekri meklang pensi dothak pon nangkoklo. Labangso kesung keboidet alam EM Richard Tokbi pen birta longsi kanghon kajinso kedo ajok alangli methang jongjung akhei adat pen Kohora BJP Local Committee amaiphu lapen konchunbang atum aphan pinkhatsi ahem an panghuri damsi kerap pajir dam toilo. Lapen ke Karbi Anglong arat atum aphan sitame puthot kanghon kajinso pen kerap kachetodun aphanji aphanta kesodet abangpi ahem asor atum pen choningri pon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Sila keso abang apunu abang lo. Lasi lapu abang ke neli star lo. Lasi laso so keso ke ningkan sir ke taho chiklo jon sirkep lo. Pen nang an keso alang chechak lo lapen meme. Lapen ahin ahin kachelang sita meme meme. Lasi non la kachelang aphan sar atum aphan choningri lo. Asap si kaisi vet sitame nangkapaleji aphan ba nangkelangji aphan si choningri lo. Lasi si kaisi vet sitame pini apor nangkele apot ta EM sar atum aphan an sitame choro lo. Lasi labangso tangka nangkeleji pu thang ining kachethe ave. Bonta pini arni abang ke si kaisi vet ta neli hem mate neli rideng nangkele apot ta choro parpik lo sar atum aphan ta. Lasi kadokave atum aphan an sitame kardom pajir-ik lo. Kardom. Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.